О уадыга? Адыгабзэ зэбгъэшӏэнэу уфая? Уиӏэлэ цӏыкӏумэ адыгабзэ ябгъэшӏэнэу уфая? Тибзэ къэуухъумэнэу оӏуа? Сэ тибзэ къэсыухъумэнэу сыфай. Арти мы My Адыгэ YouTube чанэлыр ӏусхыгъ. Ори уиӏэлэ цӏыкӏухэри видеохэмэ шъуаплъэу ашӏэхэу адыгабзэ зэжъугъэшӏэшъунэу. Видеоу хэзгъахьэхэрэ къыбнэсынэу уесэгъэблагъэ коммент къэбытхынэу. Уесэгъэблагъэ subscribe ушӏынэу. Тхьауегъэпсэу.